Aṭas n yemdanen i d-yusan ass-agi n larebɛa 27 di meɣres ar taddart Iɛezzuzen n tɣiwant n Larebɛa n At Yiraten, akken ad d-ḥeḍren tanḍelt ucennay Mulud Ḥabib, meɛrufen s ccna-ines ḥlawen, yewwḍen leɛfu Rebbi ass n letnin iɛeddan, leɛmer-is 62 iseggasen. Wid i d-yerzan gar-asen aṭas icennayen akked les responsables am lwali n Tizi Wezzu. Mulud Ḥabib, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yeǧǧa-d ṣṣura lɛali ar wid i t-issnen, gar-asen wid i d-nesteqsa d taddart-is. D argaz lɛali, asmi meẓẓi yexdem, yeffeɣ syagi, yekker di Lezzayer, yettwassen akk dinna, d aɣnay lɛali. Ma tili lǧanaza yezga, ixeddem les hommages, am netta am les chanteurs irkelli, iḥedder, i d-iruḥen, iḥedder, ama i lfuruḥ, ama i lquruḥ. Yettruḥu-d ar taddart, yettcarak yid-wen. Yezga di lfuruḥ, yezga di lquruḥ. D ayagi zemreɣ ad d-iniɣ. Ki mecṭuḥa, fell-as yeɛfu Rebbi. Si zik, si zik iḥemmel, iḥemmel lɣenna si zik. D aqcic lɛali meskin, c'est un barbar. Izad, il est unique. Izad irkelli. Allah yerḥem. Aqcic lɛali. Ddem ccɣel-is, mi lfen-agi iḥemmel-it, si zik, yettɣenni si zik. Yerḥem Rebbi, yettruḥu-d ar tmurt, yettruḥu-d irkelli, iḥemmel, yettruḥu-d ar leǧmat, yettruḥu-d ar lqerḥ, ar lferḥ, yezga, yerḥem Rebbi. Kul mi ara nesɛu lferḥ yezga toujours yeḥḍer, ama d lqerḥ kif kif. Yerḥem Rebbi. D acu netta di Lezzayer, nekkni aql-aɣ di tmurt, twalaḍ, mi ara yeẓra tella lḥaǧa dagi, ad d-yaweḍ. Ad d-ilḥeq, ulac solidaire akka. Ah, toujours, toujours, toujours fidèle au poste. Fell-as yeɛfu Rebbi. C'était un grand chanteur, ẓriɣ belli iɛawen beaucoup de chanteurs, netta déjà yettɣenni aṭas i iɛawen. Déjà, atan di temḍelt-is aṭas i d-iruḥen, les artistes. Bon, acu ad d-iniɣ, c'est une perte pour nous. Yerḥem Rebbi.